Tuni tak hi naupa Joel te nupa jal a bu tui tak tak, me tui tak tak kine. No, no, don't have it. Unau an ne khawm na, na. Voksa tawh bawngsa mix ti ti le, tuni pangngai te a la um talo. Bawngsa kum zo talo hi. Ti ngai ti zo le. Le voksa lo chu le tui tho tho. This is voksa. Ni mama e, pa ko me. Voksa hul hul. An tui liam nalai. Changmai liam nalai, la me ta mai. Ruan pa la siam. Ka ham le te. Ka pa ko ma mai. Tu kan hi a thuk ni kan ni na na ni ka kan. Zo zo ai zo. An tom sai zo. Phone thak mawkna le chu. Phone thak le mawk sua te, le mawkna. Hello. Ka naupau le phone thak nei. A phone min nei le bangmacha phone ti nai chu. Nothing, nothing phone. English pau chu, ei pau chu bangmacha phone. Ama nei le, lakh khat le sing giat le bangza za hem ka gen thei puai, a tam talua. Sing giat le za nga le cheng nga le makhai. A kichai nau. A thak ei chu. A nei pan ngen thei zat zat ei. Mu bul kining pa. Zia nei pa, ka naupa, mêlhoi pa. Ka tawh ta zia ko yan. Phone thak nei pa. Phone thak nei pa. Ka nêk tai ngam tai dan ta ka pum thu ki ta. Pum pang ko. A zo zo gen ai chu, i chu kha, i ku su su se kha lo. Na gen kha lo se. Su kha le chu no, la phone thak kichai mang de ka ni. Si le suk zo ta. Ta ta mo. Zo zo ning te bang kal ka si le suk. A ti bang ti le hem ti le. Ti no lo i de po tin ta hala. Ka mi phone ko ki ma. Pathian in kong bangkim in malsawm ta le aw, kipak um ma ma e. Thank you, my brother. Tui tu luai. Ka tuk a kuang, ka tuk a kuang a kil le ka phan liang a ta. Kum la ma le. Kum la ma le. Khat vei, zo zo ngen khat vei. Vei ni khat ni zo. Ka ba. Tia lo tia. Tui ta lua. Hung nim lo ai chu bawk sai le maw. Tun tak naupa Joel in London in hung ko a, Voksa me tui tak ei hon piak a, gilva tak in ka hung ne zo tau a, kipak um ma ma a. Pathian in a sep a bawlnau ah, a insung a chen a khawsakna kawng bangkim uh a le tam tak in malsawm ta hen ti chu ka doisakna ka la ahi e, ka kipak e. Kua tawhbang ute YouTube channel hi subscribe, like bawl dai lo lo chun tun, tu ma ma hin video le chai chai le like and subscribe. See you next time. Bye. Bye.